Hayırlı akşamlar. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize ve üzerimize olsun. Kıymetli kardeşlerim, 95 yılında yazmış olduğum Avrupacı kardeşlerimize hitap ettiğim, onların dertlerini dile getirmeye çalıştığım bir şiirimi Avrupa'da gahir çeken, zulüm çeken ama halini anlatamayan tüm kardeşlerime armağan ediyorum. Eğer şiirlerimi, eserlerimi beğeniyorsanız kanalıma üye olmanızı Allah rızası için hepinizden rica ederim. Yırt da pasaportu, dön gel kardeşim. Gözyaşları ile yurdundan çıktın. Vatan hasretiyle gönlünü yaktın. Görürüm halini, canından bıktın. Yırt da pasaportu, dön gel kardeşim. Yeter artık dinsin akan gözyaşın. Burma bıyıkların kimliğim derdin. Tandır ekmeğini ne de severdin. Gayrı emeklisin, murada erdin. Yırt da pasaportu, dön gel kardeşim. Yeter artık dinsin akan gözyaşın. Burma bıyıkların nerede hani? Avrupa kendine benzetmiş seni. Gurbet elde ziyan etme kendini. Yırt da pasaportu, dön gel kardeşim. Yeter artık dinsin akan gözyaşın. Töreler yaşanmaz, duygular ölmüş. Umut ışıkların görürüm sönmüş. Bak hele nesline kimlere dönmüş. Yırt da pasaportu, dön gel kardeşim. Yeter artık dinsin akan gözyaşın. O şakıyan dilin lal oldu sanki. Dönersen zararın olmaz inan ki. Avrupa'da kalmak zulüm madem ki. Yırt da pasaportu, dön gel kardeşim. Yeter artık dinsin akan gözyaşın. Evlatlar ister mi yurduna dönmek? İstemez gelinin gerçeği görmek. Zor gelmesin sana karar vermek. Yırt da pasaportu, dön gel kardeşim. Yeter artık dinsin akan gözyaşın. Bahane eyleme evlat torunu. Gördün Avrupa'nın zarar kârını. Koluna taktığın gibi hanımı. Yırt da pasaportu, dön gel kardeşim. Yeter artık dinsin akan gözyaşın. Bedenin tükenmiş, unutma sakın. Gitme arabaya, oturman yakın. Ne hanımdan ne de evlattan çekin. Yırt da pasaportu, dön gel kardeşim. Yeter artık dinsin akan gözyaşın. Benzini, çakmağı hippi elinde. Belki de yakarlar günün birinde. Sözüme hak verip en kısa günde. Yırt da pasaportu, dön gel kardeşim. Yeter artık dinsin akan gözyaşın. Müslümansın kardeş, küffar neyine? Karışır kefere her bir şeyine. Karar ver dönmeye vatan köyüne. Yırt da pasaportu, dön gel kardeşim. Yeter artık dinsin akan gözyaşın. Yıllarca çalıştın, kazancın hani? Sahte gülücükler aldattı seni. Giymeden orada beyaz kefeni. Yırt da pasaportu, dön gel kardeşim. Yeter artık dinsin akan gözyaşın. Paran çoğalınca havalar attın. Avrupa'yı bize güzel anlattın. Nesil elden gitti, bak hapı yuttun. Yırt da pasaportu, dön gel kardeşim. Yeter artık dinsin akan gözyaşın. Dönüp gelin anam, dön gel de bacım. Sizin hasretiniz en büyük acım. Unutma yurdunda derde ilacın. Yırt da pasaportu, dön gel kardeşim. Yeter artık dinsin akan gözyaşım. Şair Bünyamin'in sözüne kızma. Eş dost akrabayı gel bizi üzme. Elin vatanında canından bezme.
Yırt da pasaportu, dön gel kardeşim. Yeter artık dinsin akan gözyaşın.